Ministru Obras Públikas Samuel Marçal husu ba lideransa bee Timor-Leste atu sai ezemplu ne'ebé di'ak ba funsionáriu sira. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hato'o rekomendasaun ne'e iha serimónia lansamentu ba Kódigu Konduta no handover karreta iha edifísiu sentrál BTL Caicoli, Dili, kinta-feira ne'e. Lideransa BTLP tenke sai hanesan líder duni, la'ós atu fahe de'it servisu ba funsionáriu sira, maibé tenke sai ezemplu ne'ebé di'ak, sai mós matadalan hodi fó valór di'ak ba ema seluk atu banati tuir. Nune'e mós tenke servisu nu'udar servidór Estadu, sai atan ba nasaun no povu, tanba servisu BTLP, EDTLP, ne'e servisu ne'ebé liga diretamente ba povu. Husu ba imi na'in-tolu, tenke sai hanesan líder, tenke líder la'ós de'it atu fahe jadwal, fahe servisu ba ema. Maibé líder tenke sai ezemplu, atu sai matadalan, hodi hatudu ba sira seluk atu tuir. Tanba ne'e mak ha'u dala ruma iha lapangan ha'u sei dehan, ha'u sempre ko'alia halimar, halimar ho ha'u-nia diretór sira. Sai diretór, sai diretora, labele sai diretór skincare, labele sai diretora skincare. Feto sira-ne'e mak la'o ba loromatan haree, ei, manas taka guarda-chuva. Mane mós agora ne'e sai ba haree loro manas ba buka. Sira sei halerik iha ne'ebá. BTL, EDTL, Obras Públikas mak tenke sai inan, sai no aman ba povu ida-ne'e. Sai inan, sai no aman tanba sá? Ahi mate sira telefone ita, bee maran sira telefone ita, estrada monu sira telefone ita, sira presiza ita. Importante tebes iha ministériu ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u haree imi hotu-hotu, mesak bonitu, mesak bonita de'it. Imi sei bonita liután, imi sei bonitu liután, kuandu imi servisu maka'as, imi hatudu ba povu katak imi halo servisu duni. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.